Undixi de maju duamiladexiotu, saludi, beni benius a Noas in curtzu, Igrèsias, obrescendi a Iseu, a is duas de chici, in s'arruga Sarcidanu, is carabineris funt dèpius intervenni po s'esplosioni de una bomba artigianali de fronti a su bar Breakfast, s'esercìtziu commerciali chi craramenti in cussu momentu fiat serrau at tentu dannus a sa parti bàscia de s'enna d'intrada e s'imbirdu de calincuna domu acanta nd'est arrutu. Funt intervènnius is carabineris de sa statzioni de Igrèsias e de su Nùcleu Operativu e Radiomòbili. Is indàginis craramenti funt in cursu e is inquirentis ant a podi tenni s'agiudu de is telecàmeras de is esercentis chi funt inguni acanta. E abarraus in Igrèsias, aundi est po inghitzai sa campagna eletorali Crasi a mesudì acabat su tempus po podi presentai is listas po is eletzionis de su dexi de làmpadas chi 'enit. Cuatru a su mancu po imoi is candidaus po pigai su postu de Emilio Gariazzo chi at ghidau Igrèsias in is ùrtimus cinc'annus. Sa prima a presentai sa candidadura fiat stètia Valentina Pistis, trintatres annus, At a ghidai una truma de cincu listas, Casa Iglesias, Riformatori Sardi, Iglesias in Comune, Forza Italia e Fratelli d'Italia. Carlo Murru, cincuantacuatr'annus, at a ghidai sa coalitzioni tzerriada Unico Polo Civico Cittadino cun duas listas, Progetto per Iglesias e Iglesias Risorge. Federico Garau, piciocu de bintises annus, Est stètiu inditau de su Movimentu Cinque Stelle po sa prima partecipatzioni a is eletzionis amministrativas de Iglesias de su Movimentu Cinque Stelle. Infinas Mauro Usai, bintinoi annus, chi ghidat sa coalitzioni fata de cincu listas, sa lista cìvica Rinnova Iglesias con Mauro Usai, Partidu Democràticu, Lista Cìvica Il Tuo Segno per Iglesias, un'atra lista cìvica e Piazza Sella. A su momentu is listas duncas ant a depi essi trexi. Sant'Antiogu, Monumenti Aperti torrat crasi e domingu trexi de maju cun bisitas a is giassus archeològicus e culturalis po s'editzioni duamiladexiotu fintzes su trenu turìsticu a indonu chi at a portai is bisitadoris a scoberri is schisòrgius culturalis de su centru citadinu e sa possibilidadi de connosci su faru de Portu Ponte Romanu. In prus sa possibilidadi de impreai, sempri a indonu, is bicicletas elètricas po una passillada cun bìsita ghidada a is salinas. Is giassus ant essi bisitàbilis gràtzias a is assòtzius e a s'agiudu de is studentis de is scolas citadinas, crasi de is cuatru de a merì a is otu e domingu trexi de maju de is noi de a mengianu a sa una e de is cuatru de a merì finas a is otu. Carbònia, cenàbara dexiotu de maju a is otu de merì in sa Domu 'e su Pòpulu in via Barbàgia nùmeru undixi nci at essi sa festa de su binu cun su spetàculu teatrali Il mercante di indulgenze. Is partecipantis ant a bivi duncas in d-una atmosfera de su millesescentus po gosai de su binu ma fintzes po bi unu spetàculu teatrali I racconti di Canterbury. S'initziativa costat dexi eurus intra su binu e su spetàculu teatrali. A cumbidai su binu at essi s'Enoteca Balentes. Carbònia, su Comunu fait scì ca est stètia publicada sa graduatòria provisòria po is domus popolaris. In publicatzioni sa graduatòria provisòria ma fintzes s'elencu de is preguntas esclùdias. S'avisu e is allegaus si podint biri in su giassu de s'Enti, impari a totus is atrus informus po chini bolit presentai opositzioni. Arremonaus sa scadentza po custa est su seti de làmpadas duamiladexiotu. E custa fiat s'ùrtima noa, bosàterus gràtzias de essi sighiu s'informatzioni in sardu in Canale Coranta, chi si fait prexeri si torraus a intendi in is editzionis benidoras. Adiosu.